Le chariot de kayak Vevor peut transporter jusqu'à 145 kg, ce qui le rend idéal pour les kayaks lourds. Ses roues pleines de 25,4 cm offrent une excellente stabilité sur divers terrains, y compris les plages de sable et les routes de gravier. La conception antidérapante des sangles permet de maintenir fermement le kayak en place, même sur des pentes raides. Le chariot est facilement démontable, ce qui facilite son transport et son rangement. Les sangles d'arrimage de 125 cm s'adaptent à divers types de bateaux, allant des canoës aux planches à pagaie. Le support de pied antidérapant assure que le chariot reste stable même sur des terrains accidentés.